Salut les copains et les copines, bienvenue chez BainToylight. Nous continuons notre série sur les presets. Dans les presets, on peut également enregistrer des temps. Alors pour ça, c'est très simple. Je vais copier mon preset d'avant-scène ici. Je vais l'éditer, l'activer. Il est actif dans l'onglet Absolute. Moi, ce que je veux, c'est rajouter un temps de fade et un temps de délai. Donc je vais dans l'onglet Fade. Et je vais leur mettre 3 secondes au pan et au tilt. Alors je fais 3 please. Et là, je vois que il n'y a que le pan qui a bougé, pas le tilt. Moi, je voudrais que ça bouge les deux en même temps. Alors c'est parce que ici, dans le link timing, je suis en single. Donc chaque attribut va bouger indépendamment des autres. Je me mets en feature, et comme ça, tous mes attributs vont bouger, tous les attributs de la feature vont bouger en même temps. Je mets 3 secondes. Ici, je vois en haut de la petite case, je vois que j'ai du rouge, donc j'ai des valeurs actives. J'ai du vert, j'ai un temps de fade. Et j'ai du bleu, donc j'ai un preset. Là, c'est pareil. Je vais dans le délai, et là je vais faire un éventail de l'extérieur vers l'intérieur, 0, screw 3 en 3 secondes. Et je fais please. Mon délai est actif, je vois, j'ai une petite case orange qui s'est rajoutée, ce qui veut bien dire que j'ai un délai actif dans mon programmeur. J'ai plus qu'à updater mon preset, et c'est enregistré. Alors, dans la version actuelle 1.0, il n'y a rien qui indique sur les presets quand il y a des temps ou pas de temps. Donc pour me dépanner, moi j'ai été me créer des petits scribbles. J'ai mis ça, fade et délai. J'applique, voilà, ça me fait une barre verte et une barre orange sur le côté pour me dire que j'ai un fade et un délai. Je peux faire la même chose avec mon preset de couleur. Je l'enregistre ici, je l'édite et je l'active. Je suis en couleur. Je suis bien activé. Je vais aller dans les fades. Alors ici je vois, j'ai aussi, donc j'ai single et feature comme option. J'ai aussi l'option add filter. Si je me mets ici, j'appuie long sur add, j'ouvre ma fenêtre de filtre. Je peux tout désélectionner et mettre par exemple que le rouge et le bleu. Et à ce moment-là, quand je vais donner un temps, 2 secondes par exemple, je ne vais donner un temps que sur le rouge et le bleu. Alors moi je veux toutes mes couleurs, donc je vais tout sélectionner. Voilà, je vois que mon hat est redevenu blanc alors qu'il était jaune tout à l'heure, ça voulait dire qu'il y avait un filtre engagé. Et je peux leur mettre un temps de fade de 3 secondes et un temps de délai de pareil 0, through 3, through 0 secondes. J'update mon preset de couleur. Ensuite, je vais copier mon gobo. C'est pareil, je l'envoie sur mes... Alors, il faut que je l'active. Voilà. Je vais dans le fade, le gobo, je vais mettre 0. Alors, là, je vérifie, je suis pas à filter, je suis à feature. Et je vais mettre 0. Le délai, je vais mettre 0 aussi. Et je vais updater mon preset de gobo. Enfin, mon preset de dimmer, je vais le prendre. Je vais le copier ici. Je l'active. Je vais dans le fade, je me mets en dimmer, je vais mettre un fade de 3 secondes également, et un délai également de 0, through 3, through 0. Je update, je vais aussi lui mettre mon petit scribble fade delay, apply, ici mon petit scribble fade delay, apply, et ici je me suis fait un autre scribble pour quand c'est sec, apply, c'est juste des petits points. Je peux tout clearer. Je peux rappeler mon pont de face et appeler mon preset de dimmer, mon preset de position, mon preset de couleur, mon preset de gobo et enregistrer tout ça. Alors je vais pas l'enregistrer comme ça. Pardon, je fais oups et je vais l'enregistrer en embedded. Et mon preset ici est enregistré en embedded avec tous les presets précédents et leur temps. Je clear, je rappelle mes machines et mon preset. Et voilà, ça défile avec les temps. Alors maintenant, je peux compléter mon preset. Je vais prendre mon pont 2. Je vais le mettre à full.
Et ce full, je vais lui mettre pareil, dimmer, je vais lui mettre un fade de 3 secondes et un délai de 0. Je vais updater mon preset avec les flèches qui clignotent. Je vais le mettre en blanc. Je vais le mettre en rose. Avec un fade couleur de 3 secondes. Et un délai de 0. Je update. Je vais pas lui mettre de gobo. Je vais le mettre à sa position home. Et je vais enregistrer embedded ici, mergé. Clear, clear, clear. Je prends mon pont 1 et mon pont 2. Je fais mon preset. Et mes machines s'allument pas parce que j'ai pas mis le dimmer. LX2 at full. Store embedded ici, mergé. Voilà, clear, clear, clear. Et ça devrait mieux fonctionner. Tout à fait. Ben ça, maintenant, j'ai plus qu'à l'enregistrer ici, par exemple sur mon exécuteur. Je clear tout, je fais go, et voilà, j'ai mon premier effet pour mon show. C'est une belle ouverture. Ta-ta-ta. Alors je peux aussi, tant que j'y suis, récupérer mes machines. Je vais prendre mon home en blanc. Tac, je mets tout en blanc. Je vois que dans mon blanc, j'ai pas la couleur de mes LX2, donc je vais les mettre en blanc et je vais storer ça ici. En fait, je vais même prendre toutes mes machines qui sont là-dedans. Je clear, je clique, ça sélectionne. Je vais prendre mon dimmer à full, je vais prendre ma position home, je vais prendre ma couleur en blanc, je vais prendre mon gobo en open et je vais enregistrer ça en embedded. Et cette fois-ci, je réécris. Et voilà. Donc je vois qu'il est embedded avec les petites flèches ici. Je n'ai plus qu'à rappeler ce preset, à mettre mes machines à 0 et aller enregistrer ici un store 0, un Q 0.5 sur mon exécuteur. Ce sera mon Q de départ. Voilà, je fais clear, j'envoie ça, je suis à l'éteint. Attention mesdames et messieurs, ça va commencer. Padam. Et voilà, c'est magnifique. On a raison d'être venu. Voilà pour les premiers temps de l'amour. Rendez-vous bientôt pour le va-et-vient. Ciao ciao.